Shwmae sydd â chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iach heddiw. Mae heddiw ar alfed ar 20 o fus Ebrill 2022 ac fel ydych chi'n gweld, ychydig o dyddiau wedi blannu cynenyn pedar. Mae'r rhywogaeth ar ochr dde sydd February Gold. Mae'n edrych yn iachus ac hyd yn oed yn blodeuw hefyd. Ei fod wedi ei brynu eleni yn y potiau. Ac hefyd ar ochr de pell mae'r un arall sydd yn dechrau i blygu hefyd. Ond yn edrych ar y ochr chwith mae gyda ni y rhywogaeth sy'n galw Lobularis lent lily ac ar y foment maen nhw'n edrych yn cyflwr triennus, ond mae'n dal gobaith gyda mi achos ychydig o dyddiau yn ôl roedd yr rhywogaeth February yn edrych yn debygol iawn, ond wedi dyddiau o helwyn maen nhw nawr yn edrych yn iachus. Ond beth dwi'n eisiau i'w wneud heddiw yw i symud y gorsaf bwydydd ar gyfer yr adar, achos fy cynllun yw i recordio yn fideo yr adar pan ydyn nhw'n yn bwydo. Ond ar y moment yn y safle hwn mae'n ychydig yn rhy pell i zoomio yn manwl ar yr adar, felly dwi'n angen i symud fe yn agosach i'r tŷ. I atregu gorsaf bwydo ar gyfer yr adar i'r post ar gyfer y sychiad dillad, dwi'n wedi defnyddio yr gwyfren yma o aluminium sydd yn defnyddwy iawn, achos maen nhw'n yn hyblygadwy ac maen nhw'n yn cryf hefyd i atregu pethau o gwmpas yr arth, fel enghraifft y post o'r gorsaf bwydo'r adar i'r post, neu hefyd dwi'n wedi defnyddio nhw ar gyfer i cryfhau clawdd, ac hefyd maen nhw'n yn hawdd i torri gyda'r gyfel fel hon. Mor syml fel hynny. Dach chi'n gweld, dwi'n wedi defnyddio yr gwyfren aluminium sydd yn 1.6mm o trwchus i atregu neu i glymu yr gorsaf bwydydd i'r post, ac dwi'n gobeithio fe fydd hyn yn digon cryf yn y tywydd garw i gadw y borsaf bwydo yn sefyll